Awalnya gimana bang? Awalnya tadi ada angin beserta hujan deras. Situ nggak lama kemudian ada asbes warung warga ada yang terbang juga. Setelah itu baru menara masjid ini usul tumbang juga. Yang abang lihat goyang-goyang atau gimana bang? Yang saya lihat begitu mau rubuh dia nggak begitu rubuh dulu, jadi goyang dulu. Pas begitu ada angin deras, pas ada angin kencang, langsung rubuhnya ke arah rumah tersebut. Ada suara itu atau ada suara atau gimana bang? Suara ada, soalnya kan angin kencang, jadi barengin hujan itu ada suara pas dengar krepek gerak. Soalnya tadi sambil megangin depan terpal warung juga.